Koj puas yog ib tug uas mob ncauj plab los yog mob koj lub kab phob los tau ntev niaj ntau xyoo, ua rau koj noj tsis qab pw tsis tsaug, ua rau koj noj ntsim los mob ib zaug, noj daws los mob ib zaug, ua rau koj noj rau rau los yuav mob ib zaug, koj cia tshaib tshaib plab los yuav mob ib zaug, ua rau koj nqos tsis tau zaub tsis tau mov, ua rau haus tsis tau dej haus tsis tau cawv, ua rau yus tsis tau zoo pw, ntuj teb tag hmo los mob yus lub plab, mob yus lub kab phob tom, ua rau yus pw tsis tsaug zog. Yog koj yog ib tug tib neeg uas mob ncauj plab li no es koj twb ho mus noj tej tshuaj ntsuab, noj qaib raws tshuaj los rau noj tshuaj luam ntau tsav ntau yam los ua rau koj lub ncauj plab ntawm no nws zoo tsis tu qab, ua rau koj tsis tau zoo noj tsis tau zoo hnav, ua rau koj nyuaj siab ntxhov plawv. Kuv qhia rau koj hais tias koj txhob tag kev cia siab. Kuv muaj ib tug tshuaj ntsuab uas zoo tshaj plaws, yog cov tshuaj txhob txwm tsim tawm los kho cov tib neeg mob ncauj plab ntawm no zoo tu qab coob lawm tshaj plaws li. Tus tshuaj ntawm no kuv tau muab kho rau peb cov Hmoob los rau Nplog thiab lwm haiv neeg zoo tu qab ntau leej lawm. Yog li ntawd yog koj xav paub laj la iam los yog hnub no koj xav kom koj lub ncauj plab ntawm no zoo tsis txhob mob mus ntxiv lawm, kuv ntseeg hais tias yog koj tau noj tus tshuaj ntawm no lawm koj yuav tsum zoo xwb xwb. Yog li ntawd yog koj xoom cais los yog koj muaj lus nug koj xav paub txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv los yog hu rau kuv tus npawb xov tooj ntawm daim video no, kuv txaus siab yuav ua ib tug thib pwb xam thiab qhia txog tus tshuaj ntawm no rau koj. Yog li ntawd nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus.